setiap instansi di pemerintah Kota Banjarmasin yang melakukan pengerjaan lahan diminta untuk kembali menutup lahannya dikarenakan di Kota Seribu Sungai ini sangatlah minim tutupan lahannya, sehingga perlu adanya pengaturan yang jelas, maka dibuatkan rancangan peraturan daerah tentang rencana pengelolaan wan perlindungan lingkungan hidup Banjarmasin. Setiap instansi di pemerintah Kota Banjarmasin yang melakukan pengerjaan lahan diminta untuk kembali menutup lahannya, dikarenakan di Kota Seribu Sungai ini sangatlah minim tutupan lahan, sehingga perlu adanya pengaturan yang jelas, maka dibuatkanlah rancangan peraturan daerah tentang rencana pengelolaan wan perlindungan lingkungan hidup Banjarmasin, sehingga setiap SKPD memberikan sumbangsihnya berkontribusi terhadap pemenuhan tutupan lahan. Demikian dipadahkan Ketua Pansus Pengelolaan wan Perlindungan Lingkungan Hidup Banjarmasin Aprijadi usai rapat pembahasan Raperda Rencana Pengelolaan wan Perlindungan Lingkungan Hidup Banjarmasin bersama instansi terkait di ruang Komisi 3 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Kamis, 15 Desember 2022. Seperti kita ketahui, Kota Banjarmasin ini kan sangat minim tutupan lahan. Nah, kita mengatur sedemikian rupa bahwa setiap nanti SKPD itu supaya memberikan sumbangsihnya, berkontribusi terhadap pemenuhan tutupan lahan ini. Nah, tutupan lahan ini kan terdiri dari ruang terbuka hijau dan daerah serapan. Nah, supaya ini bisa terakomodir dengan baik, ya kita coba ini untuk dikelola sesuai dengan aturan yang ada. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menyatakan, bubuhan pengembang atau developer bisa tertib memberikan fasilitas umum atau ruang terbuka hijau nang berada di perumahan. Ini nantinya akan menjadi salah satu tugas dari Dinas Perumahan wan Permukiman Banjarmasin, begitu pula dengan dinas lainnya. Terus di PUPR, bagaimana nantinya PUPR ini dalam setiap apa yang dibangunnya, baik itu jembatan dan lain itu, memberikan space untuk ruang terbuka hijau. Terus juga di perindustrian, pasar, lahan-lahan industri itu memberikan ruang untuk terbuka. Jadi semuanya bekerja sama untuk memenuhi penutupan lahan ini agar sesuai dengan target yang telah ditetapkan di RPPLH ini. Jadi itu beberapa poin tadi yang kita bahas, dan karena memang ini sudah melalui tahap harmonisasi dengan Kemenkumham dan juga kementerian di pusat lingkungan hidup, makanya tidak begitu banyak, tinggal kita mensinkronkan saja dengan berbagai macam kegiatan yang ada di Kota Banjarmasin. Kalau memang ini sudah sesuai dan tidak ada tahapan berikutnya, kemungkinan besar minggu depan itu sudah masuk dalam tahap finalisasi. Aprijadi menambahkan, segala aturan agar membuat lingkungan hidup di Banjarmasin ini bisa terkelola dengan baik nantinya ada dalam Raperda Rencana Pengelolaan wan Perlindungan Lingkungan Hidup Banjarmasin.